Hrơi anai hrơi năm, hrơi Khua tal 12 thun đăo C. Ta pơhmư̆ hrŏm. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta hmư̆ hrŏm. Lơ̆m Yêsu mŭt amăng kơnong Kapharnaum, hmâo sa čô khua tơhan nao pơ Ñu, kwưh rơkâo: Ơ Khua, nô tơm kâo rơwen rơwo, ruă kơtang, dŏ đih krŏn amăng sang. Yêsu Khua laĭ: Kâo nao pơsuaih ñu. Khua tơhan laĭ glaĭ: Ơ Khua, kâo ƀu gôp ôh čơkă Ih amăng sang kâo. Samơ̆ tŭ kơ Ih pơhiăp ha boh đôč, hơnŭn nô tơm kâo amra suaih. Kơyua dah kâo anai tui kơ dŏ gah rơgŭ arăng mơ̆n. Samơ̆ kâo hmâo tơhan, hăng kâo laĭ kơ pô anai: Nao bĕ, ñu nao. Kâo laĭ kơ pô anŭn: Rai bĕ, ñu rai. Kâo laĭ kơ hlŭn kâo: Ngă bĕ anai, ñu ngă. Hmư̆ anŭn, Yêsu lăng hling hăng laĭ kơ ƀing pô tui Ñu: Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, Kâo aka ƀu ƀuh ôh sa čô pô hmâo pran đaŏ gưt prŏng tui anŭn amăng Israel. Kâo laĭ kơ ƀing gih, sĭt lu pô rai mơ̆ng yŭ mơ̆ng ngŏ, ƀơ̆ng huă hăng Abraham, Isaak tŏm Yakôb amăng dêh čar pơtao Adai. Lơ̆m anŭn ƀing ană dêh čar pơtao Adai arăng amra dlom pơ gah rơngiao amăng kơnăm mơmŏt. Ƀơi anŭn gơñu amra čŏk hia kĕ tơgơi. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ pô khua tơhan: Nao bĕ ih, jing bĕ kơ ih tui ih đaŏ gưt laih. Yêsu nao pơ sang Pêtrô, ƀuh tơhmua ñu duăm ruă dŏ đih. Yêsu Khua tač djơ̆ tơngan ñu tlaih duăm mơtam. Yă anŭn tơgŭ hăng buih brơi kơ Yêsu Khua. Tơ tlam, arăng ba rai lu pô yang ngă. Yêsu Khua pơđuaĭ yang sat hăng ha boh pơhiăp đôč, hăng pơsuaih abih ƀing pô duăm ruă. Đah mơ̆ pơgiŏng tui tơlơi Êsai pô ba hiăp Adai laĭ laih: Ñu tŭ mă laih dŭm tơlơi ƀing ta djru djuam. Ñu glăm laih, ba laih dŭm tơlơi ƀing ta duăm ruă. Anŭn hră hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi năm, ta hmư̆ sa črăn Matthêô, črăn 8, mă mơ̆ng glông 5 truh pơ glông 17. Yêsu Khua Ñu pơsuaih khua hlŭn tơhan khua, hăng pơsuaih tơhmua Pêtrô, hăng abih ƀôn lan amăng lŏn tơnah. Lơ̆m Yêsu Khua nao pơhiăp hăng ană plơi pla, Ñu nao pơ Kapharnaum. Khua tơhan anŭn hmâo sa čô hlŭn ruă kơtang sơdjai yơh. Anai ñu hmư̆ hing Khua Yêsu rai pơ Kapharnaum. Anŭn ñu pơđar sa čô tha Yuđêô kiăng nao čơkă Khua, kwưh Khua kiăng kơ pơsuaih brơi sa čô hlŭn ñu. Anai sa čô tha nao bưp Khua Yêsu hăng laĭ: Ơ Khua, Ih ngă brơi kơ pô anŭn ñu kiăng bĕ. Yua kơ khua tơhan anŭn ñu khăp laih kơ čar ta. Wa ñu pơdrŏng sang jơnum kơ ƀing gơmơi. Lơ̆m anŭn Khua Yêsu nao tiŏ tui kơ ñu truh pơ sang khua hmâo hlŭn anŭn. Lơ̆m ñu nao truh pơ anŭn ƀu ataih hlơi mơ̆ng sang khua anŭn. Khua tơhan anŭn pơđar tơbiă kiăng, pơđar ƀing ñu tơbiă kiăng kơ bưp Khua Yêsu hăng laĭ: Ơ Khua, kâo ƀu gôp ôh Ih mŭt amăng sang kâo. Kâo mĭn, kâo ƀu čơkă lơi. Čăm kâo kiăng Ih pơhiăp sa boh đôč, hlŭn kâo amra suaih yơh. Laih anŭn dơ̆ng, ñu nao pơ sang Pêtrô. Ñu nao sang Pêtrô, ƀuh tơhmua Pêtrô djru djuam duăm ruă kơtang. Anai ñu tač djơ̆ tơhmua Pêtrô anŭn suaih, tơhmua Pêtrô tơgŭ hăng buih ƀơ̆ng brơi kơ Yêsu Khua mă brơi ia, čơkă Khua Yêsu. Laih anŭn dơ̆ng, anŭn kơh dŭm bruă ta ngă gah drơi jăn ta. Lơ̆m ta rơkâo ñu hmâo yơh, lơ̆m ta sem ñu hmâo bưp yơh, lơ̆m ta pơpôh ñu hmâo pŏk brơi yơh kơ ta. Hrơi tlam, giăm hrơi yang hrơi či lê̆, lu mơnuih mơnam djă nao ƀing djru djuam duăm ruă hăng ƀing yang ngă, nao bưp Khua Yêsu kiăng Khua Yêsu pơsuaih brơi. Lơ̆m djă nao truh pơ Khua Yêsu dŏ tŏm ba amăng, Khua Yêsu čô tơngan, hăng čô tơngan pơsuaih brơi kơ ƀing djru djuam duăm ruă hăng ƀing yang ngă. Yang sat tơbiă lu mơ̆ng mơnuih anŭn. Yang sat tơbiă mơ̆ng mơnuih anŭn, mơ̆ng ƀing yang ngă anŭn. Ur kơtang hăng laĭ: Ih ană Khua Yang hă? Čăm Yêsu hah kơ ƀing ñu ƀu dưi pơhiăp ôh, kiăng kơ thâo krăn ñu pô Kristô. Kiăng kơ pơgiŏng tui tơlơi Êsai pô pơhiăp Adai laĭ laih: Ñu tŭ mă laih dŭm tơlơi ƀing ta djru djam. Ñu glăm pơ laih dŭm tơlơi ƀing ta tơm rơwĕ. Anŭn sĭt ƀing ta mơsĕ mơ̆n. Lơ̆m ta gưt, lơ̆m ta khăp, ta tơƀuh ôh Khua Yêsu. Tơm ta pơhiăp tơm Khua Yêsu rĭm hrơi rĭm kơmông. Khua Yêsu ñu dŏ amăng hră hiăp. Dŭm tơlơi ơi Matthêô, Markô, Luka čih amăng hră anai. Lăp. Anŭn lĕ hiăp Khua Yang Adai soh, Khua hiăp Khua Yêsu soh. Anŭn kâo rơkâo tơm anŭn ƀing ta. Amen.